Kids find any opportunity to smile, and when they smile, so do we. At Colgate, we want every child in Samoa smiling. To all mums out there, encourage good brushing habits early on. It only takes you 2 minutes to teach your child how to brush twice a day for strong, healthy teeth. Come on, mums, it's you first. Start a healthy habit with Colgate today. Brush, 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 2 times a day. Brush with Colgate. Always. Island sun? Yeah. Island sun, Samoa's favorite rice. Ship to the islands with our special deal. Only 50 New Zealand dollars for 1-piece luggage. Collect in Samoa for only 25 Samoan ta'ala for handling plus custom duty. Custom Logistics Services, where quality and cost comes first. Your freight both air and sea, anywhere in the world, is always our priority. Call us on telephone 21286. That is 21286. Nai lo matou tamasi sili ese ni yasu la ea sa matou upu a whaiatu i o lofa lo wanga lei wa e whātau nu wairi nei whamoimoe e fo i atu le viinga whamanu ma whanetanga i ate oe Hallelujah, Lord. sa matou suru atu i lau Oh, yes, Lord. e lo whangia si o matou utunu Yes, Jesus. sa matou suru whai atu i ate oe ina ia maua se mapusanga mafile mu Samoa. O lau tali le taeao le nei tamaa wa malo pule pa whasai no profitai. Ia awana ia te mātou, ia awana ia te mātou, a ia fo ia tu le viinga, whamanu ma whanetanga. O ame wa ta pena le aso le nei tamaa, ia whai ma viinga o lau whia. Pa maulalo mātou loto, pa maulalo ino mātou tangata mo mātou tamalianga, ai fo i le viinga i lau whia. O awha moe moenga o nei ma le lumana i tamā, mātou lafo i atu i ate oe. Tā le tolu nei to e whai leisi whai ngā whiwhiringa. Le atua alo whai, o mātou tōtu turi atu.
Ye lo fangi al famo e moyo Samoa. Ma o le tunu o mo na fa vai ate oi. Ai mai la wa mi tonu. E file mu ai o mato loto manga. Ona lo tali mai. Famanuia i le ofisa fam sinonga. Pale lato ngalwenga. Famanuia i le iloia, tamai tai loia, ma le lato ngalwenga. Mato langona mal file mu lo mato malo. Tama o sa noa la o fio le yasu. O fai la wa mi tonu. Fai o lea. Mato langona le nganga le loto ma walalo. Ma le loto fa mangalo. E sa ili lalo malo. E sa ili ai manuia mo Samoa nei matao. Ai mato tausi le file mu. Ma ia mato nofo falfan. Tato mo oile ni aso ina ye u me lovi inga. Ono lo suafa Yesu mato vole matatalo atuene. Amen. O manatu Samoa lewa tapautia o le tautianga wale fale le ngafulu ni aso. Mato langona foi lewa talanga pasina ele soina. Le malelenga o lewa mai le tulafono. Samoa le tunu pele le paia wa ainga malatu tama. Tama mo latu ainga le usonga tu mo mapule tu au malatawa. Ainga le tai ma le va o fonti. I tupu mae ta mali fai launga fa le tu matausi. Sa o ao ma ta mai tai ma le loa loa Samoa. Kai nane le fai ngaluenga paia, fai ngaluenga tutofi le tua. Ia lewa mai le tali le tua mo tatou. E tatou te langona I pea le nganga loto tele, ma le nganga talitonu, e pei lava upu. Na poa ia tuai ma vatu le tua lalo I le tele o taimi ma aso walu. Tatou no manu ma la foa I le tua. E lei sesi. E lei sesi e sa ili ai le file mu, ma le sa lotonga, ma le nofo fea alfani o le atunu o lei o tau ao. Toa pele tai masaili lalo malo. E tau le atua mo le atunu. E le to I vasal ngalwenga matua o man vai. Saba vali ai ma masal toto. E sa ili tato tuto tasi le la tau faoa. Tai au le nei o le tai au fau mo tato. Tato talitonu mo tato saba vali. I luma ma tausi file mu le atunu. O lau tatalo na tu mo mapule ainga tatou saili lalo malo o mavai atu basa o saili ngana masa ai le toto tatou matua e le tatau na to tupu se mena al taimi nei tatou saili malo I le file mu o le feau le na mo tatou le aso le nei a lea le malelenga ua mai fam sinonga o le tali le na le atua tatou ave le iuta ia fatai so leo e failo leo Sai mafonga tau mo le mori o le tatou taita. Ia ngal sa whapito. Ia mal tatou ainga o le whātua tua I le tua sa mau atasi. Ma le tatou ainga atoa I sa mo nei ma atu runga mau. Ia mo mori atu le whaftai tele sa moa I le tapo inga. Whea lava le tafo le lalolangi. O maua mai ai. Le nei whasaralaunga. Ia ma le nei whasisilanga ua wha ma lor te talo. Wha ma lor tapua. Au mo moonga whaifo le nganga ia ele uma le whaiaso le ri. Na nei foi e tatou tue whatastasi nei tatou whaiunga muli muli. Ia una tele e leo sa tatou tala. Ai mo mori le nganga whaftai ia maunga mamiro. O tatou loia na tau langa lai whaile la. Au ki le so. Mori whaftai nei alo le tunu. Ma le lato tula I mai e finau whatasi ma le tatou ainga o le whatua tua I le tua sa mo watasi. Ia ono le tatou manu malo I le so. Tatou ave le iota. E whauna whaiatu tu lau lava aua nei tatou whaia ni winga e whatupu ai whala be lave tatou tine mia. E ala fo leo lo whaiatu le solo leila lo pa mamar sau sau. O Samoa o le ainga. Tatou umo le ainga. O ani upo sa tia ai le al malo le paribia merka peneta. O ina to ya afia tatou ya tatou. Ale nganga mawalo to no ainga tu mo pule e fa pena se tala. Abatu yesha po inga e fai malu fai pa. A tatou tapo ir tatou fa mo le so.
Yo sa mātou tala lea manangang whaalolo, manuia tue fo iatu mal tātou tue whiloi le tū la tolu. Ia soi fua mai manuia mon nei taimi. Ia le fo whaapopo le whai e whainga komsino whainga palo. Ia le ngang whaafitai lava mo muana whaafoi whaafitai le tua. Whaafitai wa mai se tali file mu le so e to ai le tunu. Nā tu foi Samoa malau tapo inga le nei aso. O lea ua tautino le mio tonu, ia whai o lea mo tātou. E leise si me tātou te mawai le mio tonu na o whaamsinonga. E lawa na mātou whātala ula atu te musola Samoa malau tapo inga. Tātou whaamoe moi le li. Tātou whātua tua i le tua. O ia le nāia mai le tarisau. E uina lu ngā mala lor nei mta upu. Tu la ia i se le malamalama. Ata wawa ina te le urunga ma bevesi Samoa. Samoa whaaftai tāpuai. Wa iu malmanuia le whaamoe moi le so. La le unga wa mai le tua. O le unga le nā tātou te nofo file muai. Ma whaatonu tonu fo lau wai le sao le pāle mene ma le whainga malo whaua Samoa. Mo le rumanai. Ai mo moli atu le whaaftai tele. Tāpo inga. Tano la tunu. Lo tautu I mai le muli papanga mo tau tāpo ia la whaiva. Samoa po whea lava le kawha o le nei la lulangi o lo tau maua me le whasisilanga. Pi ia le li lau tau te talo whaaftai mo le tāpo inga. Ma tau wala lofa tele atu. Moli atu mo ngā lofa I le fono tele I malua. O lo tau tāpo ia e mai se foi nisi o fono e kalesia ese. O lo wae malmanuia I le so. Ma tau wala lofa atu manuia leso. Lewa kung kakanga imay. Kung sa mangoyo lewa, tamay kali sa kato kapo yay. Amen. Iya lili. Koi wainga. Ela kola upu mo kato kapo so mo kako le ainga. Ale. Usa mo le ainga. Ole me piko siringa ka usia ola kali wa mai le kuar ka fai le so iya lili. Ta fe kai fo lo ko lango lango mo me uno lo ko ala langa. Iya Aula baleo la ku lalo ka ku ainga fai malu fai ba. Ta ma fo sau. Na le ngo fa longo mengele ea. Au ngi ka ku fai ngi upu. E sa ki ai pe fa o ki ases. Ta ka kalo nga palauri. Ta ma sau. Ta ko upu e la fo le al malo mal pali mi mal kom singo fai nga palo. E a fi ai finga ngalo le ku. A o le ka ko ke ka lia le si ka ko fai un. Ai aingi o kowa lofa, kako ka po I file mu. O lau ka kalonga kako ainga. A o koe wha longo melo se me kau kere koe whiloa. Lau kusao na. Lang serifukia vai sinango. Kala va ea ele lea ku wai uma kakou. Kakou le wha kupu le vesi wha ku wha lave lave le tunu. A o lau le ka kalor ka po inga sa moa. Ka pua I ma le leo leo a sau whaku. Kala le toi, ngai ngā ko wha mamaru or kako ainga. Ia uso ki fai popo. Lava le unsai. Lava la upu mua ku lalo, ka ia lalo le asasa mani datou te mawai malo. Le ua saur kari mua. Mi ia le ri fai. Ko. Tanga me fa mo le ko kasi kako fai mali. Kako walo lofa fo ngi ke kako vavao ia al malai fa ku ngakangi sa. Kako so songi fo ile leo masela ko kom fainga. Ele faingo fie le ngalu ngari leo. Ale malo ai ole malo kako. Por kako ainga yo sa fa kala ulaku le mamalu mawurunga or kako ainga. Ai kako ka po I file mu wale so. Do sama ko kala nga se yo ifo se ka fai simela ngale fa ka mai.
the weather is always good with Taula. Swire Shipping, servicing Samoa for over 50 years, enriching lives and connecting Samoa to the world. Lewa mai le tali de so sa mo ma ta po inga ta to wa vele yuta ba ftai de li wo tau blau fa mo mo ma la mona le nganga ma fan fana ia mata pe nai le si la sanga mo ta to malo le la savali le ono va yaso ta to ta li fe nei fa mo mo fa tali de to ke ta io il fam sinonga i de so ba tali wa mai ia manato tali de nai e mata lai me uma pe na ia ia le wina mo le nganga fa ftai i le fioma le famsinosili ea mali i matamaitai famsino i le gago lelei aso ma le faaiuga ua mai ia e moli foi le gago faafetaitele i le fioma ia taulopapa brenda latu ia ma le fioma ia matafeo ia o laua ia sa taua le taua mo lenei aiga mo le tatou aiga ia le ua tau i manu le uma ma le faaiuga lenei aso ia viia le atua faafetai sa mo le tapoi mai faafetai tatalo ia faafetai foi le faamanuia sa mo nei matunu mo maoso se tafo le ngarolangi o mo mai nei faasisilanga ia vi ia le li o tau mo fa mo le so mato waro fat mo vi nei aso Polo inga le amaro se faina paru. Pero eu tô foi foi na paruta nele isso. Eu só fai pe foi ma polo inga faina sus a peri ala so ia na malu ma filfilia ale o malu Kami mana sa na papa. ia o la se io le fale se i mapua ma tol sela pa se lo tu afia fina nei ma va fo ko la si la sanga ai wa tau na talo el parlament o le van fi fa ma u pela u la u sai pure fo wa tu ai tele ta to fa mo le ri mo la so ta ma ni va yaso Swire Shipping, servicing Samoa for over 50 years, enriching lives and connecting Samoa to the world.
You got that smile. Oh, it lightens up the street for a mile. 'Cause being down doesn't suit your style. Hold your head up, 'cause love will keep hope going strong. And then smile, it's a given when everything seems lost. Don't try. Ship to the islands with our special deal. Only 50 New Zealand dollars for one-piece luggage. Collect in Samoa for only 25 Samoan tala for handling plus custom duty. Custom Logistics Services, where quality and cost comes first. Your freight both air and sea, anywhere in the world, is always our priority. Call us on telephone 21286. That is 21286. Weather is always good with Tola.